Selain amandel, apa penyebab si kecil tidur ngorok? Selain amandel, penyebab si kecil tidur ngorok antara lain hidung tersumbat, bisa karena pilek atau alergi. Ngorok juga bisa karena adenoid membengkak, obesitas, posisi tidur telentang, alergi dan asma, kelelahan, serta masalah anatomi pernafasan lainnya. Ngorok pada si kecil ini jangan dibiarkan berlarut-larut ya, tapi segera diredakan dengan madu gomandel. Wajib pakai gomandel karena terbuat dari madu murni dan herbal pilihan yang sudah teruji secara klinis oleh BPOM. Jadi udah terjamin aman. Buruan order gomandel di sini ya.